sana. Angamo ero wergelala. Napenda kuimba sana. Arga ni mara moro. Hata mimi kuna yangu. Onegotem na backup sane. Nafaa tufanye backup kwa sasa. Hallelujah. Hallelujah. Tingelote kama Yesu. Onegotem na backup donge. Mimi nitufanyie backup. Amen. Amen. Nitie wer masegole sidi. Kuna nimeshatoa. To nitie wer madona go live. Mimi nataka nitoe tu dhahiri. Amen. Amen. Nitie wer madona go live. Kuna mimi nataka niimbe tu. To nitie wer na asegole sidi. Na kuna nyimbo nishatoa kwenye mkanda. Wenda mar sidi cha nitie machiegni. Nyimbo ya mkanda iko karibu. Entie machiegni. Iko karibu. Kapok watieko chokruok iwinje. Kabla tujamaliza mkutano tunasikia. Mano wenda riyo masewero kenda. Nyimbo mbili nimeimba peke yangu. Moro bende wagolo gambio. Kuna nyingine tuliimba na mbio. To nitie mwadwa wero kode live. Na kuna nyingine tunataka kuimba na ile kisasa. Hallelujah. Hallelujah. To moro bende wawero gi wuod wawero gi wuod matete to wanyalo wero. Ile ambayo tuliimba na mwana matete tunataka kuimba. Matete hili kanye. Tete uko wapi? Gichali kodalo. Na chali mwana dalo. Ure kanye. Uko wapi? Opake Yesu. Bwana sifiwe. Adona wer gi sapul mokuongo. Nataka niimbe kwa ile sapuli ya kwanza. Achaka wer ga mbio. Na niimbe na mbio. Mambie malid. Na mbio bado na lead. Then an mara koro anatieko baadaye. Yangu nitaimaliza baadaye. Notelo modio gero welo. Nyamalo jo penyelaro. Notelo dio gero welo. Malo jo penyelaro. Ya Yesu wono sibo jamalo wudongima. Ya Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Jabero lobura ya Yesu wono sibo jamalo wudongima. Jabero lobura ya Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Tuyo kadalo luyo Yesu wono sibo jamalo wudongima. Atuyo kanda luyo Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Yesu wono sibo jamalo wudongima ya. Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Yesu wono sibo jamalo wudongima. Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Yesu wono sibo jamalo wudongima. Yesu wono loyo ayuoga wudusale. Sinani tejini na lalo katero katero besusane tejini no diema ayudo gima wanu ayudo gima maradi wanu ayudo gima wanu ayudo gima maradi gima Omeragada uru kibono me. Piga kibono. Kekane uru bitu bwana. Weka kinanda. Umewapata ukwenyalwe. Mnafikiri hatuwezi kuimba. Ochango jomoye bwana. Ochango jomoye. Ochango jomoye. Pakuru nyingi Yesu. Ochango jomoye bwana. Ochango jomoye. Ochango jomoye. Pakuru nyingi Yesu. Yawa olimo jomoye bwana. Olimo jomoye. Olimo jomoye. Pakuru nyingi Yesu. Ndio maana jomo kuonga tieko wergo. Hiyo ni wale watu wa kwanza nimemalisha kuimba nao. Ngapo modo los duole maler. Mtu atengeneze hii sauti safi. Amen. Amina. Mondo mia chakaruaka. Namba 2. Ili nikaribishe nambari 2. Wage wagola life. Hallelujah. Wage wagola life. Hii wimbo zetu tunatoa live. Wanaokwa die studio. Sisi hatuendi katika studio. Studio yetu iko mali hapa tabelu ete karwako jaduogario. Piga makofi nikikaribisha tumisabio. Mungu wachone ya. Biblia inasema kwamba weche magdalo marario, pirario matendo. Mambo ya Nyakati ya Pili 20 dogo. Mine gichiugu
ne giwuok thim mate kowa kendo ne giwuok kendo ka ne giwuok Josephat nochung' mowacho niya, yaye Juda kod un jomodak Jerusalem, winjauru, yieuru kuom Jehova ma Nyasachu kamano uyudo teko, yieuru wach mar joma neno ka kithni mondo wuoge chokruok. Nasema pole sana kwa wale ambao naona wakitembea wakitoka kwenye mkutano. Kisirani no okodwa ni mondo miya kod loche chokruok. Kisirani yako hiyo haitaki utoke na ushindi katika huu mkutano. Kendo en jachin mariek morwako kitamba makwar masamidwa yalo wach Nyasaye to uchieni gi picha tapki gi baie wangi. Tena ni shetani ambaye imefunga kitambaa nyekundu ambaye ikifika wakati wa injili inakuletea picha ya tapki kwa macho yako. Koro in mineno ka ginonge kod ohala chak wuoth chon idhi ne tapki please. Unaona kama hiyo kitu haina faida, anza mapema uende ukaone tapki. To wadwa wuoyo gi joma wach Nyasaye nie parogi. Na tunataka tuzungumuze na wale ambao neno la Mungu liko katika wazo lao. Mae chandruok achiel kod thurwa sana sana piny Nyanza. Hii ndio tatizo moja sana sana mji wa Nyanza. Nikech jothurwa ma jo odwa ma piny Nyanza ka. Manake watu wetu ambao wamezaliwa mji wa Nyanza hapa. Satan jachin ma jajuok no tamowa gimiluongo ni bedo kod hona ne injili. Shetani ambaye ni mchawi ilituzuia kukuwa na heshima kwa injili. Kendo style maneno ka Linda manyathiwa yuago danje mar pako Nyasaye. Tena jinsi naona Linda dada yangu anavuta nayo muziki ya Mungu. Unege miel wendno migige yuak. Unafoka cheza huo wimbo hadi utoe kwenye kulia. To aneno ka jomoko omiel mochako luor gino michaki neka goye gi nyundo benie bat wiye konchiel. Naona kama wengine wanacheza hadi azungushe hiyo kitu hadi uone ni kama piga na nyundo piko kando hapo. Joma winjo wachna amen. Wanaonisikia sema amen. Joma winjo wachna amen. Wanaonisikia sema amen. Adwa chung ka dakika 20 nikech kawuono wadwa yalo Yesu sama chon. Nataka nisimame hapa dakika 20 manake leo tunataka kuhubiri Yesu mapema. Adwa puonjo manok gima nyalo miyo idhi maber ka ijaloch. Nataka nifunze kidogo kila baada za fanya ukaendelea vyema kama wewe ni mshindi. Adwa puonjo gima miyo yore nyalo yaure ni ka Yesu pok oduogo. Nataka kufunza kila baada za fanya majia zako zinaweza funguliwa kabla Yesu arejee. Yesu kowaro ng'ato to ndiko wachino chweyo ng'ano ng'amanyien. Yesu akikomboa mtu na ngano nasema kwamba anaomba huyo mtu kiumbe kipya. Kusechwe ng'amanyien gik machono kadho manyien odonjo. Baada ya kuumba kiumbe kipya ya kale yamepita mapya yameingia. Gima biro ng'isore ni Nyasaye no Nyasaye. Kitu itadirika kwamba huyo Mungu ni Mungu. En ka nyithindo manyochi nyuolo mananyuola yanyi ni okinyal puonjo gineno kipuonjo. Ni kama watoto ambao ulizaa ama watu walikuwa nasema utasomesha wanaona kama unafunza. Amoro munda wuogi jomoko modong manok madwa kao loch doge miechgi. Nimefurahi ili nikanene na wachache ambao wamebaki wao wanataka kuchukua ushindi warudi nao makwao. Nikech koro wach mapuonjo ni ichako wuothi dhi odi dhako mawuotho dhino to kata dhiang' pok onyuome dalagi ne kako wuotho to dhi. Na kwa hii neno ambaye nataka kufunza unaanza kutembea unaenda kwenu na hata ile mahali ambayo imepelekwa kwenu hakuna na ona jinsi ambavyo unatembea ukienda. To wach madwa puonjo kani nyalo kelo loch nikech paoni ok pau golo jochiende kende. Na hii neno ambaye nataka kufunza hapa inaweza leta mamlaka manake uunga si ya kutoa mapepo pekee. Paoni en pau kao loch ng'ato ting'o dokgo. Ni unga ya kuchukua mamlaka mtu anarudi nayo. Iwacho nadwa kao loch monda dogo dala monda anbadhi agede dala. Unasema nataka nichukue mamlaka nirudi nayo hadi mimi nijenge kwetu. Wach madwa wuoyo kuome maodo ni wayombi en jachind dhier. Neno ambaye nataka ninene kwake ni kuhusu mapepo la ufukara. Josephat no wuoyo gi Jo-Israel weche ariyo. Josephat alinena na Wanaisraeli kwa maneno mawili. Kaluonyo chung' nyimgi kama vita iko mbele yao. Owacho ni Jo-Juda gi Jo-Benjamin weche ariyo mabiro kelo loch. Akaambia Wana-Yuda na Wana-Benjamin maneno mawili ambayo inaleta mamlaka. Namba achiel nyaka uwinj dwond Jehova. Ya kwanza lazima mkatii sauti ya Bwana mondo ubed joloch, ili muwe washindi. Manyalo miyo iyomb juok madalau ambayo inaweza fanya ukaepa uchawi wa kwenu. Namba ariyo nyaka uyie weche jonabi mage. Ya pili lazima mkaamini kwa maneno ya wanabii wake mondo ubed
nyaka ne chak manyo chwe Facebook ni idwaro ni chwe man gi pesa. Tangu uanze kutafuta waume kwenye Facebook unataka wale wako na mali. Koro ini midwaro ni chwe man gi pesa ni meru no yuru guru ka guru ni gi pesa. Wama unataka mume wako na fedha, babako alipatikana kiwa na fedha. Iriye Facebook nyaka ne chak manyo ne kapoke ni wangu. Unashinda kwa Facebook lazima utare tangu uanze kutafuta. Tunaona hujapata. Kitu winjo duoni janabi. Sikia sauti ya mnabii. Amen. Amen. Mano kata ne leo kinyipenda biji. Hata kama ulikuwa umekwama na watoto 5. To Nyasaye kila ni chuma choka kinyipenda kwa yote. Na Mungu analeta tu mume ambaye anakuchukua na watoto wote. Choko kibibidu kimapuonjo. Unasikia kila mara inafunza. Nikechika uono. Manake leo nyithindo nyithurwa mang'eny ohero shortcut. Mabinti wetu wengi wamependa njia ya mkato. Gihero shortcut. Wanapenda njia ya mkato. Girie Facebook odwaro ni chuma mafinance stable. Anashinda kwenye Facebook anatafuta mume ambaye ako sawa kifedha. Ni dwaro millionaire. Unataka ila baadhi millionaire. Ibiro manyo mirom gi ng'et neru. Utafuta hadi ukutane na mbavu ya mjomba wako. Nikao uye watu nabii mage unubede yawe. Kama mmeamini kwa neno ya wanabii utakuwa na baraka. Watu mapuondone. Hii neno ambayo inafundisha Nyasaye kiweti yone. Tukinena kwa kutumikia Mungu. Tungama watu no onge chunye janyeko marach. Na yule ambaye neno iko kwenye kinywa yake ni mwenye wivu sana. Aduwe watu ni bakadi chwanyire mamere mamaki mai wangni kejichi wangni oknyal tedu katara bon machiege okchanda. Nataka ninene kwa hii neno hadi ukasirika manake hasira yako haiwezi pika hata viazi na hivi. Choko kwa china amen. Mkutano sema amen. To chua moko mawinja kata de chuma achiel. Na waume wengi na maana nisikia ama mume mmoja. Ka de chuma no obiro temo nano kama beta kacha. Hapa mume mwingine alikuja kutoa ushuhuda pale Manike. Ne wadonjo de kawan gije tinyasaye Muga. Tuliingia kwake tukiwa na mtakazi wa Mungu Muga. Tunawayudo kade chuno moko kabiro kala kini gimaberonge. Tulipata kama huyo mume amekwama kama maskini mesema kuna kizuri. Otimo na neno kane Nyasaye no mi adhaku bangu wan gi nyithindo ariyo. Ametoa ushuhuda hapo kwamba alipata mke ako na watoto 2. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Bwana. Tiyo ne Nyasaye kadho kod ng'ato darache moko. Kutumikia Mungu inapita na mtu daraja zingine. Gima nyalo medhe maber. Kitabai nasifanya uende vizuri. E chokruok molose paone. Kwa mkutano mimi tengenezwa hapa. En gimiluongo ni Nyasaye milamo gi Nyasaye mitiyone gi mwanduni. Ni kila mimi naitwa Mungu ambaye anaabudiwa na Mungu ambaye anatumikiwa na mali yako. Wachni. Wacha nikueleze. Ka okijachiwo. Kama wewe si mtoleaji. Kichiwo ya dhot. Manake matoleo inafungua lango. Nguma ok riambe. Biblia haidanganyi. Kendo ne Paulo dino yecho mumbe moko moketo kando. Tena ona pigo ingerarua andiko zingine ziwekwe kando. Ibrahim Katera migomba. Ibrahim Katera alikuwa mwanamume mwenye dasa. Ya pesa. Mwenye pesa. Kaka turua ka inyala donje dala bro pesa nitie to nyathema cham pesa uge. Kama hapa kwetu tunaweza ingia kwa mama fulani ambaye kuna mali lakini hakuna mtoto wa kuzitumia. Kendo asene na jo pesa modhe Kenyatta mokao nyathe manyuche malayo nyuolo wete juala tipidho kuno kae to bome kesungu ni my adopted child. Tena nimeona wenye fedha ambao wameenda Kenyatta wakachukua mtoto ambaye alizaliwa na katupa huko na anasema kwamba wewe ni mtoto ambaye nimechukua. To Abraham wachu ni kimedwa gologo migomba nyaka rwak jonabi matinegi. Na Ibrahim akasema kila mimi natoa hii utasa lazima nitumikie wanabii. Chokruok ni ok micheza jo kamama. Hii mkutano sio mchezo wa pendo. Ok nyal koso dhako mosemanyo nyathi miaka nende rudi motabore. Haiwezi kosa Mungu kama ametafuta mtoto miaka nenda ikashindikana. Daktari nyisi ni ya. Daktari anakueleza. Nufuku ni kama tingo nyathi ombekni. Kwamba mfuko yako ambayo inabeba mtoto ina shida. Okinyal tingo nyathi. Hauwezi beba. Wach momiyo jomoko osemadho nyaka yadho bude moadala duoko onge. Jambo ambalo imefanya wengine wakunywa dawa za kienyeji za nyumbani na hakuna jawabu. Chiwo miyo dhako nyuolo nyathi. Matoleo inafanya mke anazaa mtoto. Ma nyathi ne kuwuotho. Na uone kama mtoto ametembea. Chiwo chungo tho nyathi madhi Lang'ata. Matoleo inamisha kifo ya kwenda Lang'ata. Wan gi mono wapinjo chamo nikech konyuolo to Lang'ata. Tuko na wengine ambaye akizaa pale Lang'ata. To chiwo nyalo chungo tho nyathi. Na matoleo inasababisha kifo la watoto. Iwinjo. Unasikiza? Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Opaki Yesu. Bwana pewa sifa. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Chiwo nyalo miyo dhako moro. Matoleo inafanya mke fulani. Matete kiwe Nyasaye mitiyone. Ama wakidele kwa Mungu ambaye anatumikiwa. To Nyasaye mitiyo nyalo miyo dhako moro gurre kamoro. Na Mungu ambaye anatumikiwa inaweza fanya mke akae mahali. Gima mifu
ifuyo kawenyo kamano endier. Sababu ambayo inafanya unahama ama ni umaskini. Emome Nairobi ka iseda gichwo chiko. Ndio maana hapo mji umeishi na waume 9. Kendo gin selective tofauti. Tena ni wale aina tofauti. Kendo ing'eyo dichwo manungu ne duong' gi manungu na selem ting'e nyaka matiki ruodho. Tena unajua mume ambaye ako na kiuno kubwa na kiuno ndogo na ila ambaye ako na ndevu. Iloko Unafanya biashara. Achoma wachini tir. Naelekea neno sasa. Aburu uyo mate. Nitanena sana. Apako Yesu ruo. Bwana pewe sifa. Apako Yesu. Bwana sifiwe. Anasene no single mother mong'eo ot Nairobi ka to ng'eo pilot to kong'eo gidende ong'eo gohala moloko gi lwete nikech otiyo ne Nyasaye. Mimi nimeona mama ambaye ni single mother amenunua nyumba hapa Nairobi na amenunua plot na si kwa biashara ya mwili, amenunua biashara yake. Kendo dhako ma Nyasaye oting'o malo gi luche nengo ne tek. Na tena mke baba inuliwa na Mungu, gharama yake iko juu. Chokruok biwinja. Mkutano mnanielewa? Wachina amen. Sema amina. Dhako ma Nyasaye oting'o malo gi luche nengo ne tek. Mke ambaye ameinuliwa na Mungu, gharama yake iko juu. To Linda madhiro go kompiny. Na Linda ambaye maskini imeweka chini. Be momiyo sade konyango irwako longe moko mag skeleton e pilot. Ndio maana saa 3 kamili unazaa longe zingine za skeleton kwenye ploti. Iwe ni kudong skeleton kamano ikaini gimaketi ya juu. Unafikiria kwamba ikibaki hivyo ndio uko na soko la juu. Kukabundi inotimo kwacha chalo map mar jo Namibia. Na ikapata kama tumbo yako iko na vidona ni kama amima. Iwinjo. Unasikiza? Dhako matiyo na Nyasaye. Kama wewe ni mke bana tumikia Mungu. Matete Nyasaye miona. Na Mungu ndiye anafanya upate ona. Makaten ke pesa matin. Hata kama kuna pesa kidogo. Ng'ama ng'ewe ni en gi pesa. Yule anatazama anaona kuna pesa. Bisene no kiwango mangato biroli pesa mitame mwachi ni ngani utuo na tiyonge ko. Kiwango ambaye mtu anakuja kukukopesha na unampakataza na anasema umemnyima. Jana ndola wachi ni Nyasaye nyaka gwedha. Wadada wanasema Mungu lazima nibariki. Wachi ni Nyasaye nyaka gwedha. Lazima nibarikiwe. Kauno wingi duoni jo nabi. Kama mtasikiza sauti ya nabii. To ubiro dhe maber ubiro hawe. Mtaendelea vyema, mtapata baraka. Chwan ke chua maonge hawe. Tuko na waume ambao hawana baraka. Kaka ni dojo Nairobi ka. Jinsi uliingia mjini hapa. Igni auchiel. Miaka 6. Inasoeri hivi magitieni. Unaenda inasoeri kwenye miguu. Shortcut matau ni ngemi tieko. Shortcut ya town unajua umemaliza. Madi Westland ngeyo. Ya kwenda Westland unajua. Madi Isili ngeyo. Ya kwenda Isili unajua. Kendo corridor miyude mitura mayom. Tena corridor ambayo unapata mitura ambayo ni nyororo. Kod corridor mayude tie vyang mochwaki marupi mukete ndimi nge yote. Tena corridor ambayo unapata supu ya miguu ya ng'ombe unajua. Nabadhira belano. Mtu kama huyo. Tokawa ne pao ni kubiambo. Na tukiwa hapa jioni. To Nyasaye madwa yalo ni nyaka ketu gi more lweti. Na Mungu ambaye tunataka kuhubiri lazima weke kitu mikono yako. Jo kama madhira lit. Wapendwa, umaskini ni uchungu. Dhira nyalo miyo jomoko nego chai anyuola chai. Inaweza fanya wala ambao hawafai kukudharau na kudharau. Kendo kawa ne pao ni ng'ato nego wache ne jowadwa adagi dhira maumo ya piny. Tena nikigawaka hapo watu wanasema kwamba nimekataa umaskini. Dhira nyalo miyo dhako moro fungiri ni pilot kasi anda ne ng'ielo. Inaweza fanya mwingine aringe kwenye ploti kama anazungusha matako zake. Nikech chuore ni jawos. Manake bwanake ni wa wash. Chuore jawos. Bwanake ni yule wa wash. Matingu chuma tako ko la chalo bim. Anainua chuma na ako na kifua kubwa. Nikoro suguri ni pilot. Anaringa kwenye ploti. Nikech oang'iyo ring'o kilo. Manake amenunua nyama kilo 1. Nikech en gi TV wall inji 88. Manake ako na TV kubwa inji 88. To nitie gik ma Nyasaye onego timne jomoluore. Na kuna vitu ambavyo Mungu anafuata ndio wale wanamheshimu. Ma jomo chayo Nyasaye. Wale wanadharau Bwana. Nyaka nong'eno wari. Lazima watatambua umeokoka. Wachni haleluya. Haleluya. Wachni ok bi yanya e plot. Sema sitatukana kwenye plot. Wachni ok bi yanya e anyuola. Sitatukana kwenye familia. Nitie Nyasaye. Kunalo Mungu. Nyamano mano Nyasaye chumundi rabi osedonjo ka. Mungu ambaye ameshaingia hapa. Dongene na chuo mang'eyadi. Unaona mama ananiangalia. Ne, iwinjo. Wewe unasikia? Dhir nyalo mikia nyaka responsibility mar nyithindi. Umaskini zafanya hadi usahau na jukumu la watoto wako. Dichuo maber en
ndi chumo ng'enyaka nying japuonj mapuonjo nyathine. Mume mzuri ni yule ambaye anajua hata chini ya mwalimu ama anafunza mtoto wake. To mijanja mang'eyano Na mjanja bana niangalia ong'eyo mana kaka nyoche koome owacho ni ot ea gi nonsense gi chasing goose. Anajua tu jinsi Koome alisema juzi ni hotea na nonsense. Pao ni kawatie Hapo tukiwa mae pap madhako moro chweyo degree e ode na nyithinde. hapo ndio waja ambaye mke anaweka degree kwa watoto wake. Kendo tamri ni okabe nyuolo jakong'o mayaya. Tena kataa hautazami levi bana kutukana. Dhako ber monyuolo ng'ama mako lwete. Ukidigiama kisa yule bana mshika mikono. Jowadwa chung'u malo nying Yesu. Wapendwa msimame kwa jina la Yesu. Chung'uru malo kanyo okay mano nyathi wa meyumo. Rosemary maja injili chung' malo. Chore umachini. Amka msonge huku karibu. Duguru koni duguru achini te duguru koni. Mrudi huku niko karibu kumaliza. Mago joma nigi neema. Hao ni wale bako na neema. Choko kwa china me. Mkutano sema amina. Tingruti mano Yesu ro. Inua mikono yako kwa Yesu. Awacho nionge kimarach kabir. Nimesema kuna kibaya kama maskini. Jowadwa dhiere momiyo nyelo chodhi e wang' watu waneno. Maskini ilifanya ushindi kaenda kama tunaona. Wawachi ni kata i wang' nikech ang'eno kede ni mulukweri. Wacha nikwambia hata kama ukasirika na juu utaki kukanywa. Kendo biro wacho ne iwinjo. Tena unasikia Ne jog ji ong'eyo. watu wanajua. An nyalamo ni Raila Odinga gi pende ya te. Niliomba na Raila Odinga nikinala chini. Ma clip manyocha lame the viral Kenya mangima. Hadi clip ambayo niliombea imeenda Kenya mzima. Ma wuodo buru. Mwana wa Oguru. Wuodo buru. Mwana wa Oguru. Okao clip odhingiso wuon gi pejeni kijana malamo ne ng'ama nade. Amechukua hiyo clip akaenda kuambia babake huyu kijana anaombea Raila ni nani. Na alamo kawachini wasigu ok thigo. Nilisema kwamba maadui hawaendi nayo. Kendo na alamo kaywago dhodwa mar Jaluo. Niliomba nikilia lango letu la Wajaluo. Ma wacho ni Jaluo ni mabor. Na nikasema Wajaluo anafaa. Nikech Jaluo akisumo to biro bulo bando Kericho. Manake Wajaluo anatoka Kisumu anakuja kuchoma mahindi Kericho. Ja ubulo bando Kericho. Anachoma mahindi Kericho. Ineno koyo ng'ich to Jaluo emaringo gi bande dho gari. Lakini Mjaluo anakimbia na mahindi kwenye gari. Kisumo to biro uso majane packet. Majani ma uso no enbe mopone. Ametoka Kisumu na anakuja kuuza majani kwenye sacheti. Hayo majani yengi anaichuna. Nitie weche moko madhako moro nyalo ywayo kata chuore ok ne. Kuna maneno zingine ambayo mke anaweza vuta hata kama mume haoni. Uwacho ni namba dhiri madara ni adagi. Ufukara wapa nimekataa. Mano dhako machalo ni bora. Mke kama ni bora. Uwacho na biro chweyo gari midonjo go dalani. Anasema nitaweka gari ya kuingia kwenye boma. Bing'e dhako nyalo uso sikuma makel gari e dala. Unajua mke anaweza uza sukuma na ilete gari kwenye boma. Nyasaye mitine momiyo pok ing'e mano. Mungu bana tumikie ndio maana hujajua hiyo. Bing'e ni sikuma inyalo usi. Unajua sukuma inaweza uzwa. Chokruok wachna amen. Ukutana tusema amen. Wachna amen. Sema amen. Dhire modagi. Umaskini nimekataa. Emomiyo ichako uso sikuma gunia to dhie duki nyaka e uso sikuma beriseni. Ndio maana unaanza kuuza sukuma gunia moja na inakurudisha hadi kwa bisheni. Dhire. Umaskini. Iyudo ka ochung' kodi ogolo ng'ato tich manyocha ng'ato timo malong'o oduogi kodi e korido ichung' gi mask abich kura keni mask abich 50 10 bob dhichulo mask abich dhichulo dwayu. Unapata kama ametoa mtu kwenye kazi yake amesimama kwenye korido na mask tano 10 inaweza lipa nyumba. Pao ni Nyasaye dwa ya. Hapo Mungu atafungua lango. Gijoma nok moyie. Na wachache ambao wamekubali. Nyocha ywago dhodwa. Nililia lango letu. Kech dhodwa okia janabi. Manake lango letu watambui nabii. Mar Nyasaye. Wa Bwana. Apako Yesu. Nasifu Bwana. Apako Yesu. Nasifu Jehova. Sama nyaka weche mak election dhi nyime Olum. Wakati maneno ya uchaguzi ilikuwa inaendelea Olum. To ganda cha ochoko jolamo 500 West gine Evans get Nakuru. Wale wakachukua ombezi pale Evans get Nakuru. Gilamo ne jalo. Wanaombea yule mtu wao. Nitie gik ma ka Nyasaye oneno to kata ne ng'ano wacho Nyasaye doko jakore. Na kuna vitu ambavyo Mungu akitazama kata kama yule mtu alikuwa mbaya, Mungu anakuwa upande wake. Oganda chalamo ji 500 Evans get. Wale wanaomba watu 500 Evans get. Wato jowa ok deo kata joma dhi lamo. Sisi watu wetu hawajali hata wale wanaenda kuomba. Nyasaye oseyawo pachowa. Mungu ametufunulia. Ni kata obedo loch wabiro manye gi chiwo gi lamo. Kama ni mamlaka tutafuata na matoleo na maombi. Wadok e chiwo gi lamo. Tunarudi kwa matoleo na kuomba.
Choko kwa jina amen. Mkutano sema amen. Choko kwa jina amen. Sema amen. Kendo dalu guru mama. Kendo dalu ndugu yangu. Wabiro manyo nyaka jo siasa maturu waka. Tafuta hata wenye siasa kwetu. Nyaka MCS. Hadi MCS. Wabiro kelo on board kata gedage. Tuwalete ripoti kama wamekataa. Mwa uo kod ke Nyasaye Israel. Na tunene kwa Mungu wa Israeli. Mwa nyisi ke Nyasaye milamo tego na chongpe. Tuambie Mungu bana omba na napigiwa magoti chini. Mwa nyisi ke Nyasaye mitiyo nege mwando. Tuambie Mungu bana tumikiwa na mali. Usipu na moro. Nyucha wachona. Rafiki yangu mwingine aliniambia. Choko kwa jina amen. Mkutano tusema amen. Nisama nyoto duaro kwa mare MCA. Wakati alikuwa anataka kiti cha Tungise wecha dek. akaambia maneno matatu. Tungise namba chiel nyakimak IBC. Ya kwanza lazima ushike tume ya uchaguzi. Namba 2 nyakimak polisi. Ya pili lazima ushike askari. Tungise namba dek. Na ya tatu Iteriki tuir bako majuaga madako. unapelekwa kwa kitui pale kwa mke ambaye ni mganga. Tosoye ipipa. Anakuweka kwenye hiyo. Kai tokudo ngwanu wikitit kombolo. Alafu ikibaki wiki moja watu wanapiga kura. Tajuga wutu kodidu fred kaka do nyulipe estate. Mganga anatembea na wewe jinsi uzaliwa kwenye estate. Tojiok nene kitu keta mesunga umbwe. Na watu hawaone manaka ameweka mzigaombwe. Tumuga no wachone ya. Na huyo akasema Ariyo ko tanyalo timo no namba dek. hayo bila anaweza tena lakini la tatu. Kajogo loso misango kajuoga. Kama unatengeneza kwa mganga. Anbadi loso misango ka Jehova. Unatengeneza kwa Jehova. Kari gikmoke manyo ki sacrifice. Vitu zinatafutwa na sacrifice. Emo mio jomoko dhinya kaka juoge. Ndio maana wengine wanaenda hata kwa mganga. Gimo mio dhinya bawanga. Sababu gani mtaenda Sumbawanga? Odhi loso kendo. Anaenda kutafuta meko la dhabihu. Odhi loso kendo. Anaenda kutafuta meko. Mondo ywane gik manolal. Ile tuti ile mapotea. To gin kendo maonge duoko. Na ni meko maana jawabu. To nitie kendo mar Jehova. Kuna meko la Jehova. Ma Gideon ka Joas. Ndio mwana wa Joash. No neno kadala gi omoko. Yule kama mume yake imekwama. Udhiri la minyiseche. Watu wanaomba miungu. To Gideon okawo nyarwath. Yule akachukua ndama. To kete kendo no. Akaweka kwenye hiyo meko. Ma Nyasaye ochwado gi mach. Mungu akachapa na moto. Ma Jehova wacho niya. Jehova akasema Aloso kodi kwe. tengeneza naye amani. Gideon nochako kanyo ne Jehova Shalom. Gideon akaanza hapo Jehova Shalom. Omera chiwo kelo kwe. Matoleo inaleta amani. Awacho ni adier. Nakwambia kweli. Jachiwo nyaka logi manotamo jodala gi loyo. Matoleo lazima kuwa mshinde. Jachiwo nyaka yude. Matoleo lazima apate. Gima notamo jomanyuola yudo. Mshinde wale wana msaa. Joka mao ok yot mondo iger permanent house e dala manonyulie manijigere odlo. Wapendwa, sio rahisi ili ukajenga nyumba ya bungalow kwa ipoma ambayo watu walikuwa wanajenga nyumba la matope. Atieko ok yot mondo iriemb mitoka Sio rahisi ukaendeshe gari. e dala mane ka gari odonje to ting'o mana maiti. Wapoma ambaye kama gari lingia imebeba tu maiti. Ok yot mondo ipeny gi certificate ma diploma Sio rahisi upenye na certificate ya diploma. e dala mane nyuole mana jonjaga. Wapoma ambaye wenye bagi walikuwa wanazaliwa. Nitie atua machielo monego ikaw Kuna hatua ambayo unafaa uchukue. kendo ka yalo kama to somo namba dalau. Bwana nikihubiri hivi, soma namba ya kwenu. Ipenj ni to kama nonyuola chalo nang'o. Muulize mahali ambapo nilizaliwa inakaa. Be joma notelo nogero udi. Wale ambao walitangulia walijenga. Be joma notelo mondo somo noyudo tich. Wale ambao walisoma walipata kazi. Be joma notelo Wale ambao walitangulia. bene apako Yesu jawar. Nasifu Yesu Mwokozi. Choko kwa jina amen. Tena sema amen. Choko kwa jina amen. Sema amen. Choko kwa jina Jehova maklweta. Jehova nishika mikono. Nyasaye matiko vir maklweta. Mungu anamaliza fukara nishika mikono. Joka madhire let. Wapendwa, umaskini ni uchungu. To pap madandora. Na uwanja wa Dandora. Wadwa iko dhier. Nataka kusika umaskini. Gi sanduku mar mandhari. Sanduku ya madhari. Wadwa wacho ni dhier. Nataka kuambia ufukara. Ni rest in peace. Ambao ukapumzika. Iwacho ni dhier ni winjo. Awasema unasikia. Kawuone maonge pesa. Leo ndio sina fedha. Nyasacha nyaka miya pesa. Lazima tulipe. Iwacho dhiri winjo. Unasikiza. Kawuone maonge ot maber. Sina nyumba mzuri. Kuma nonyuola. Mahali ambapo nilizaliwa. Adhi gero. Naenda kujenga. Wach ni dhier niya. Fukara. Kawuone ma nyithinda Leo ndio watoto wangu. ok loyas. Wanashala. Takelogi. Pamani Yesu nyarombo. Pigia Yesu makofi. En gima kawo atua gi garama. Ni kila ambaye inachukua hatua na gharama. Adwa tiko nikech awinjo ka ng'wono mar Jehova nitie. Nataka nimalize manake na Yesu wema wa Jehova. Ne ka un winj duond Jehova Kama mtasikiza sauti ya Jehova gi duond jonabi mage na sauti ya wanabii wake, to unubed gi yawi. mtakuwa na baraka. Ndalo moko Wakati mwingine chokruok gonana amen. sema amen. Gonana amen.